Bismillahirrahmanirrahim. Aqidah At-Tahawi. Ini ialah penyebutan yang menjelaskan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah atas mazhab para fuqaha agama. Abu Hanifah An-Nu'man bin Thabit Al-Kufi, Abu Yusuf Ya'qub bin Ibrahim Al-Ansari, Abu Abdullah Muhammad bin Al-Hasan Al-Shaybani. Semoga Allah redha ke atas mereka semua. Apa yang mereka i'tiqad dalam usuluddin dan apa yang mereka ikut dalam mentaati Rabbul Alamin, Tuhan seluruh alam. Kami mengatakan tentang ketauhidan Allah dan beriktikad dengan memohon taufik Allah. Sesungguhnya Allah Maha Esa dan tiada sekutu baginya. Dan tidak ada sesuatu pun yang serupa dengannya. Dan tak ada sesuatu pun yang dapat melemahkannya. Dan tidak ada yang berhak disembah selainnya. Qadim, tanpa ada permulaan, kekal tanpa ada pengakhiran. Tidak fana dan tidak binasa. Tidaklah ada sesuatu itu melainkan apa yang dikehendakinya. Dia tidak boleh dicapai oleh sangkaan dan dia tidak terjangkau segala pemikiran. Dan tidak ada sesiapa pun serupa dengannya. Dia hidup, tidak mati. Dia berdiri dengan sendiri. Dia tidak tidur. Dia mencipta tanpa rasa perlu kepada penciptaannya. Dia memberi rezeki tanpa rasa susah. Dia mematikan tanpa rasa khawatir. Dia membangkitkan tanpa rasa sukar. Dia sentiasa memiliki sifat-sifatnya sebelum makhluknya. Tidak bertambah sama sekali dengan ada makhluk yang sebelum keberadaannya. Mereka bukan menjadi sifatnya. Sebagaimana sifatnya yang azali. Demikian pula dia abadi dengan sifat-sifat itu. Dia menyandang nama Al-Khaliq, bukanlah setelah mencipta makhluk. Dan tidak pula menyandang nama Al-Bari, setelah menciptakan makhluk. Dia memiliki makna rububiyah, dan bukannya marbub. Serta memiliki makna Al-Khaliq, dan bukannya makhluk. Dan seperti mana dia menghidupkan yang telah mati setelah kematian, maka dia berhak mempunyai nama yang menghidupkan sebelum menghidupkan mereka. Begitu juga dia berhak menjadi nama Al-Khaliq sebelum makhluk diciptakan. Itu kerana dia berkuasa ke atas segala sesuatu dan segala sesuatu perlu kepadanya. Segala urusan adalah mudah baginya. Dia tidak perlu kepada sesuatu. Tidak ada sesuatu yang serupa dengannya dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Dia menciptakan makhluk dengan ilmunya. Dan dia menetapkan untuk mereka takdir mereka. Dan dia menentukan untuk mereka ajal mereka. Dan tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi daripadanya sebelum dia menciptakan makhluknya. Dan dia mengetahui apa yang mereka lakukan sebelum mereka diciptakan. Dan dia memerintahkan semua makhluk supaya taat kepadanya dan melarang mereka semua daripada mengingkarinya. Dan setiap sesuatu berjalan menurut takdirnya dan kehendaknya. Dan kehendaknya pasti terlaksana. Hamba tidak mempunyai kehendak kecuali apa yang dikehendaki Allah buat mereka. Apa yang dikehendakinya buat mereka pasti tak akan terjadi. Dan apa yang tidak dikehendakinya pasti tidak akan terjadi. Dia memberi petunjuk, perlindungan, kesihatan dan kesembuhan kepada sesiapa yang dia kehendaki dengan kemurahannya. Dan dia menyesatkan, menghina dan memberi ujian kepada sesiapa yang dia kehendaki dengan keadilannya. Dan semua makhluk berbolak-balik dalam kehendaknya, di antara kemurahannya dan keadilannya. Dan dia maha tinggi dari segala saingan dan tandingan. Tidak ada yang dapat menolak ketentuannya, tidak ada yang dapat menghalangi keputusannya, dan tidak ada yang dapat mengalahkan urusannya. Kami mengimani semua itu, dan menyaki segala sesuatu datang daripada sisi Allah. Dan sesungguhnya Nabi Muhammad adalah hambanya yang terpilih, nabinya yang dibersihkan dan rasulnya yang diredai. Dan sesungguhnya baginda adalah penutup segala nabi, imam para muttaqin, penghulu segala rasul dan kekasih Tuhan sekalian alam. Dan setiap pengakuan adanya nabi sesudah baginda adalah satu kesesatan dan disebabkan hawa nafsu. Dan baginda diutuskan ke segenap bangsa jin dan manusia dengan membawa kebenaran, petunjuk, cahaya dan jalan yang terang. Sesungguhnya Al-Quran itu kalamullah.
Al-Quran ialah firman yang berasal daripada perkataan Allah tanpa diketahui kaifiatnya. Dia menurunkannya kepada Rasulnya sebagai wahyu. Diyakini para mukminin sebagai kebenaran dan mereka meyakini bahawa ia benar-benar kalamullah. Bukanlah Al-Quran itu makhluk seperti ucapan manusia. Maka sesiapa yang mendengarnya lalu meyakininya bahawa ialah perkataan manusia, maka ia telah menjadi kafir. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala mencelanya dan mengancamnya dengan azab ketika dia berfirman, kelak aku akan masukkannya ke dalam sakar. Ketika Allah mengancam dengan sakar bagi sesiapa yang mengatakan ini hanyalah perkataan manusia, maka kita tahu dan yakin bahawa Al-Quran adalah firman si pencipta manusia dan tidak serupa dengan perkataan manusia. Barang siapa mensifati Allah dengan sifat-sifat yang ada pada manusia, maka sungguh ia telah kafir. Sesiapa yang memahami ini, ia akan mengambil pelajaran, menjauhi ucapan perkataan orang-orang kafir. Dan dia tahu bahawa Allah dengan sifat-sifatnya bukan seperti manusia. Dan melihat Allah bagi penduduk syurga adalah benar, tanpa meliputi dan tanpa diketahui caranya. Sebagaimana firman Allah, wajah-wajah orang mukmin pada hari itu berseri-seri, memandang Tuhan mereka. Dan setiap dalil yang datang daripada hadis sahih, dari Rasulullah SAW, maka artinya adalah sebagaimana yang terdapat dalam teks hadis tersebut. Dan maknanya adalah menurut apa yang baginda kehendaki. Kita tidak mentakwilnya menurut pendapat kita dan tidak boleh juga menduga-duga berdasarkan hawa nafsu kita. Sesungguhnya tidak akan selamat agama seseorang kecuali orang yang berserah diri kepada Allah Azza wa Jal dan Rasulullah SAW serta menyerahkan ilmu yang kurang jelas baginya kepada pengetahuan Allah. Dan tidak kukuh telapak kaki Islam, melainkan ditegakkan di atas ketundukan dan penyerahan diri kepada Allah. Maka sesiapa yang mencari ilmu yang dilarang untuk diketahui dan dia tidak merasa cukup puas dengan pemahamannya yang hanya berlandaskan ketundukan kepada syariat sahaja, maka dia terhalang oleh tujuannya untuk mendapat kemurnian tauhid, kejernihan pemahaman dan kebenaran iman. Maka dia berada dalam kedudukan yang ragu antara keimanan dan pendustaan, antara mengakui dan mengingkari. Dia berada dalam keadaan was-was, bingung dan sesat. Orang seperti itu tidak tergolong sebagai orang yang mukmin, yang membenarkan dan bukan pula sebagai penentang yang mendustakan. Tidak dianggap sah keimanan terhadap ru'yah, yakni ahli syurga melihat Allah, bagi mereka yang menganggapnya sebagai dengan gambaran tertentu atau mentakwilnya dengan pemahaman yang keliru. Sebab penafsiran ru'yah dan sifat-sifat rububiyah Allah lainnya tidak boleh dengan mentakwilkannya. Kita harus tunduk dan pasrah. Itulah yang menjadi sandaran utama agama kaum muslimin. Dan barang siapa yang tidak menjauhi sikap menafikan dan menyerupakan sifat-sifat Allah dengan sifat-sifat makhluknya, maka ia tergelincir dan tidak benar pensuciannya terhadap Allah. Sesungguhnya Rabb kita disifati dengan sifat-sifat keesaan, disifati dengan sifat-sifat kemahatunggalan. Tidak ada seorang manusia pun memiliki sifatnya. Dan Allah Maha Tinggi dari batasan, unsur-unsur anggota tubuh, peralatan-peralatan, dan dia tidak dibatasi oleh arah yang 6 jumlahnya sebagaimana yang berlaku pada makhluk. Dan peristiwa Mi'raj adalah benar. Nabi SAW telah diperjalankan Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan juga dinaikkan ke langit dengan jiwa dan raga beliau dalam keadaan terjaga. Kemudian Allah juga membawa baginda ke tempat yang lain yang dikehendakinya di langit sana. Allah memuliakan baginda sesuai dengan kehendaknya dan Allah memberinya wahyu apa saja yang Allah wahyukan kepadanya. Firman Allah, hatinya tidak mendustakan apa yang dilihatnya. Semoga Allah melimpahkan selawat dan salam kepada baginda di akhirat dan di dunia. Dan telaga yang dengannya Allah muliakan Nabi untuk menolong orang yang kehausan dari umatnya yang benar. Dan syafaat yang diperuntukkan bagi umat Nabi Muhammad adalah benar sebagaimana yang terdapat dalam riwayat hadis. Dan perjanjian yang telah Allah buat untuk Nabi Adam AS dan keturunannya adalah benar.
Dan sesungguhnya Allah telah mengetahui sejak azali jumlah orang yang akan masuk syurga dan jumlah orang yang akan masuk neraka sekaligus. Jumlah tersebut tidak akan bertambah dan berkurang. Dan demikian pula Allah mengetahui perbuatan-perbuatan yang akan dilakukan hamba-hambanya. Dan setiap makhluk dimudahkan atas apa yang telah diceritakan baginya. Amal perbuatan hamba itu tergantung penutupnya. Orang yang berbahagia adalah orang yang bahagia dengan ketentuan Allah. Orang yang celaka adalah orang yang celaka dengan ketentuan Allah. Hakikat takdir adalah rahsia Allah dan pada makhluknya yang tidak diketahui oleh malaikat yang dekat dengan Allah dan tidak diketahui oleh Nabi yang diutuskan. Memperdalam dan meneliti mengenai hal itu adalah jalan menuju keterlantaran, tangga keterhalangan dan anak tangga perbuatan melampau batas. Kerana itu, sangat berhati-hatilah terhadap hal itu, baik pandangan, fikiran maupun was-was. Sebab Allah telah menutup ilmu takdir daripada pengetahuan manusia dan melarang mereka menggapainya. Sebagaimana firman-Nya di dalam kitabnya, Dia, yakni Allah, tidak ditanya tentang apa yang dikerjakan, tetapi merekalah yang akan ditanya. Maka, sesiapa yang bertanya mengapa dia melakukannya, maka sesungguhnya ia telah menolak ketentuan yang sudah tertulis. Siapa yang menolak ketentuan yang sudah tertulis, maka ia termasuk dalam kalangan orang-orang kafir. Ini adalah sejumlah perkara yang diperlukan oleh orang yang hatinya terang dari kalangan wali-wali Allah. Dan ini darjat orang-orang yang mendalami ilmunya. Sebab ilmu itu ada dua. Ilmu yang mawjud, yakni ilmu tentang syariat, tentang usul dan furu', dan ilmu yang mafqud, yakni yang tidak diketahui, iaitu ilmu ghaib. Mengingkari ilmu yang mawjud adalah kufur. Dan mengetahui ilmu yang mafqud adalah kufur. Iman seseorang tidak akan kukuh apabila dia tidak mengetahui adanya ilmu syariat dan tidak meninggalkan pencarian ilmu yang ghaib. Kami mengimani adanya Lahul Mahfuz dan Qalam dan segala sesuatu yang telah dituliskan. Seandainya semua manusia berkumpul atas sesuatu yang Allah tetapkan bahawa itu akan terjadi untuk menjadikannya tidak terjadi, maka mereka tidak mampu melakukannya. Seandainya mereka berkumpul untuk mewujudkan sesuatu yang Allah tidak kehendaki sesuatu itu terjadi, nescaya mereka tidak akan mampu melakukannya. Telah kering pena Allah dengan sesuatu hal yang akan terjadi hingga hari kiamat. Apa sahaja yang telah ditetapkan tidak akan menimpa seseorang hamba, maka itu tidak akan menimpanya. Dan apa sahaja yang telah ditetapkan akan menimpanya, pasti akan menimpanya. Hendaklah hamba mengetahui bahawa Allah mengetahui dengan ilmunya yang dahulu tentang semua yang akan terjadi pada makhluknya. Lalu dia menentukan hal itu dengan ketentuan yang sempurna lagi pasti. Tiada yang dapat membatalkannya, menghalanginya, menghilangkannya atau mengubahnya. Dan tidak ada satu makhluknya pun di langit dan di bumi yang dapat menambah atau menguranginya. Hal itu merupakan ikatan iman, pokok pengetahuan, pengakuan tauhid uluhiyah dan rububiyahnya, sebagaimana firman-Nya di dalam kitabnya. Dan dia menciptakan segala sesuatu, lalu menetapkan ukuran-ukurannya dengan tepat. Dan firman-Nya, dan ketetapan Allah itu satu ketetapan yang pasti berlaku. Celakalah bagi sesiapa yang menjadi penentang bagi Allah dalam masalah takdir dan menghadirkan hati yang sakit untuk menelitinya. Sesungguhnya ia mencari dengan dugaannya dalam meneliti perkara gaib, rahsia yang sangat tersembunyi, dan dengan perkataannya itu ia kembali sebagai pendusta lagi berbuat dosa. Adanya arash dan kursi adalah benar, dan dia tidak memerlukan arash dan apa saja yang ada di bawahnya. Allah meliputi segala sesuatu dan dia tidak memberikan kepada makhluknya kemampuan untuk meliputi segala sesuatu. Kami mengatakan, sesungguhnya Allah telah menjadikan Nabi Ibrahim sebagai Khalil, yakni kekasih. Dan Allah telah berbicara secara langsung dengan Nabi Musa. Kami meyakininya dengan penuh keimanan, percaya dan menerimanya. Kami beriman kepada para malaikat, para nabi dan kitab-kitab yang diturunkan kepada para rasul. Kami bersaksi bahawa mereka berada di atas kebenaran yang nyata. Kami menyebut ahli kiblat kami sebagai orang-orang Muslim lagi mukmin, selama mana mereka mengakui apa yang dibawa oleh Nabi SAW
dan mereka mempercayai semua apa yang dikatakan dan dikhabarkannya. Kami tidak membincangkan secara mendalam tentang Allah dan kami tidak berbantah-bantahan berkenaan dengan agama Allah Ta'ala. Kami tidak berbantah-bantahan mengenai Al-Quran dan kami bersaksi bahawa Al-Quran adalah firman Rabb semasa alam. Ia dibawa turun oleh Ar-Ruhul Amin, yakni Jibril, lalu mengajarkannya kepada penghulu para Rasul Muhammad SAW. Al-Quran itu kalamullah dan tiada satu pun perkataan makhluknya yang menyamai firman Allah. Dan kami tidak mengatakan bahawa ia, yakni Al-Quran itu adalah makhluk. Kami juga tidak menyelisihi jamaah kaum muslimin. Kami tidak mengkafirkan seseorang pun daripada ahli qiblat kerana dosa-dosa yang dilakukannya, selama mana dia tidak menghalalkan perbuatan dosa tersebut. Demikian pula kami tidak mengatakan dosa tidak membahayakan keimanan orang yang melakukannya. Kami berharap bagi para muhsinin, iaitu orang-orang yang berbuat kebajikan dari kalangan orang mukmin, agar Allah mengampuni dosa-dosa mereka dan memasukkan mereka ke dalam syurga dengan rahmatnya. Kami tidak merasa aman atas ancaman Allah bagi mereka dan pula kami memastikan mereka dengan syurga. Dan kami memohonkan ampunan bagi mereka yang melakukan dosa. Dan kami khawatir mereka akan ditimpa seksa kerana kejahatan mereka. Tetapi kami tidak menjadikan mereka berputus asa terhadap rahmat Allah. Merasa selamat daripada ancaman Allah dan berputus asa daripada ampunannya adalah dua perbuatan yang dapat mengeluarkan seseorang daripada agama Islam. Dan jalan yang benar untuk ahli qiblah adalah di tengah-tengah antara kedua sikap tersebut. Seseorang hamba tidak dianggap keluar daripada iman kecuali kerana mengingkari hal-hal yang memasukkan dirinya ke dalam keimanan tersebut. Iman adalah ucapan dengan lisan dan pembenaran dalam hati. Segala sesuatu yang diriwayatkan dengan sahih daripada Rasulullah SAW, baik yang berupa syariat atau penjelasan, semuanya adalah benar. Iman itu satu dan penganutnya sama dalam hal pokoknya. Perbezaan keutamaan di antara mereka adalah kerana rasa takut dan ketakwaan, menyelisihi hawa nafsu dan komitmen terhadap perkara yang paling utama. Orang yang beriman itu semuanya adalah wali-wali Allah yang Maha Pemurah. Dan yang paling mulia di antara mereka ialah di sisi Allah ialah orang yang paling taat dan paling mengikuti Al-Quran. Iman ialah iman kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, hari akhirat dan takdir yang baik maupun yang buruk. Yang manis maupun yang pahit. Semuanya datang daripada Allah Ta'ala. Kami beriman kepada semua itu. Kami tidak membezakan seorang pun di antara para rasulnya. Kami membenarkan mereka semua atas apa yang mereka bawa. Para pelaku dosa besar daripada umat Nabi Muhammad SAW berada di dalam neraka tetapi tidak kekal jika mereka mati dalam keadaan bertauhid, meskipun mereka belum sempat bertaubat. Setelah mereka berjumpa Allah dalam keadaan mengakui lagi beriman kepadanya. Mereka ini berada dalam masyiah Allah. Jika mahu, dia mengampuni mereka dengan kurniaannya sebagaimana yang disebutkan dalam kitabnya, dan dia mengampuni apa yang selain daripada syirik itu bagi sesiapa yang dia kehendaki. Jika Allah menghendaki, maka dia akan mengazabkan mereka di dalam neraka sesuai dengan keadilannya. Kebenar Allah mengeluarkan mereka daripadanya dengan rahmatnya dan syafaat para pemberi syafaat dari kalangan orang yang taat kepadanya. Setelah itu Allah memasukkan mereka ke dalam syurga. Hal itu kerana Allah menolong orang-orang yang mengenalinya dan dia tidak akan memperlakukan mereka di dunia dan di akhirat sebagaimana orang-orang yang ingkar kepadanya, iaitu orang-orang yang menyimpang daripada hidayahnya dan tidak mendapat pertolongannya. Ya Allah, pemelihara Islam dan para penganut Islam, teguhkanlah kami dalam memeluk agama Islam hingga kami berjumpa denganmu. Kami berpendapat sahnya dan bolehnya salat di belakang ahli qiblat, baik yang soleh maupun yang fasik. Dan kami mensolatkan sesiapa saja yang meninggal daripada mereka. Kami tidak memastikan seorang pun daripada mereka dengan syurga atau neraka. Dan kami tidak bersaksi atas mereka dengan kekafiran, syirik atau nifak. Selama mana tidak nampak daripada mereka sedikit pun daripada hal yang tersebut. Dan kami menyerahkan soal isi hati mereka kepada Allah. Kami tidak akan mengangkat pedang terhadap seseorang pun daripada umat Nabi Muhammad SAW kecuali terhadap orang yang wajib
dihadapi dengan pedang. Kami tidak membolehkan memberontak terhadap para pemimpin dan ulul amr, meskipun mereka zalim. Kami tidak mengutuk mereka dan tidak boleh keluar daripada ketaatan kepada mereka. Kami memandang ketaatan kepada mereka, yakni penguasa muslim, sebagai bentuk ketaatan kepada Allah yang diwajibkan ke atas kita, selama mana mereka tidak menyuruh kepada kemaksiatan. Dan kami mendoakan mereka dengan kebaikan dan keselamatan. Dan kami wajib mengikuti kepada as-sunnah dan al-jamaah dan menjauhi keganjilan, perselisihan dan perpecahan. Dan kami mencintai orang-orang yang adil dan amanah, serta membenci orang yang jahat dan khianat. Kami mengatakan, Wallahu a'lam. Allah saja yang lebih mengetahui berkenaan perkara yang ilmunya masih samar ke atas kami. Kami berpandangan bahawa disyariatkan mengusap dua sepatu, baik dalam perjalanan maupun saat bermukim, sebagaimana yang disebut dalam asar. Haji dan jihad adalah dua perkara yang tetap wajib dilaksanakan bersama pemimpin kaum muslimin, yang baik ataupun yang jahat, hingga hari kiamat. Tidak ada sesuatu pun yang boleh membatalkannya. Kami beriman adanya kiraman katibin. Kiram al-katibin, para malaikat yang mencatat amal, kerana Allah telah menjadikan mereka sebagai pencatat amal kita. Kami beriman adanya malakul maut yang diberi tugas untuk mencabut nyawa seluruh makhluk. Kami juga percaya adanya azab kubur bagi sesiapa yang patut kena, dan pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir di dalam kubur tentang Rabbnya, agamanya dan nabinya, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis-hadis dari Rasulullah SAW dan asar para sahabat. Semoga Allah meridai mereka semua. Alam kubur adalah salah satu daripada taman-taman syurga, atau salah satu daripada lubang-lubang neraka. Dan kami beriman adanya hari kebangkitan, balasan amal pada hari kiamat, perhimpunan, hisab, pembacaan buku catatan amal, pahala, seksa, jambatan dan timbangan amal. Syurga dan neraka sudah diciptakan Allah yang tidak akan hancur dan lenyap selama-lamanya. Allah telah menciptakan syurga dan neraka sebelum menciptakan makhluk dan menciptakan para penghuni keduanya. Ada di antara mereka yang dikehendakinya masuk ke dalam syurga sebagai kurniaannya, dan ada pula yang dikehendakinya masuk ke dalam neraka sebagai keadilan daripadanya. Semua orang yang melakukan apa yang telah ditentukan untuknya untuk kembali ke tempat yang ditakdirkan untuknya, sama ada syurga atau neraka. Kebaikan dan keburukan itu ditakdirkan atas para hamba. Kemampuan seseorang yang dengannya dapat terjadi perbuatan adalah seperti hidayah taufik, di mana hidayah ini tidak boleh disifatkan pada makhluk, kerana kemampuan ini adanya bersama perbuatan. Adapun kemampuan dalam erti kesihatan tubuh, potensi kemampuan dan normalnya organ-organ tubuh, maka itu adanya sebelum perbuatan. Dengan itu, hukum dikaitkan. Ini sebagaimana firman-Nya, Allah tidak membebankan seseorang melainkan sesuai dengan kemampuannya. Amal perbuatan para hamba adalah ciptaan Allah dan juga hasil usaha daripada mereka sendiri. Allah tidak akan membebankan hambanya kecuali apa yang mereka sanggupi, dan mereka pun tidak akan sanggup kecuali apa yang dibebankannya kepada mereka. Inilah tafsir daripada la haula wala quwwata illa billah. Kami meyakini bahawa tidak ada daya gerakan perubahan bagi seorang pun dari tindakan menjauhi kemaksiatan kecuali dengan pertolongan Allah. Demikian pula tidak ada kekuatan bagi seorang pun untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah dan teguh di atasnya kecuali dengan taufik Allah. Segala sesuatu berjalan di atas kehendak Allah, ilmu, qada dan qadarnya. Kehendak Allah mengalahkan semua kehendak makhluknya, dan ketentuannya mengalahkan segala daya dan upaya makhluknya. Dia berbuat menurut apa saja yang dikehendakinya, dan dia tidak pernah berlaku zalim selama-lamanya. Maha suci dia daripada segala keburukan dan kebinasaan. Maha suci daripada segala aib dan kejelekan. Dia tidak akan ditanya tentang apa yang dikerjakan, tetapi merekalah yang akan ditanya. Doa dan sedekah orang yang masih hidup bermanfaat bagi orang yang sudah mati.
dan Allah akan menerima doa dan memenuhi pelbagai hajat. Dan dia menguasai segala sesuatu dan tidak sesuatu pun yang akan menguasainya. Tidak ada yang tidak perlu kepada Allah sekelip mata pun. Barang siapa yang tidak perlukan Allah sekelip mata pun, maka sesungguhnya ia telah kafir dan dia termasuk orang yang binasa. Allah mempunyai sifat marah dan redha, tetapi sifat marah dan redha Allah tidak serupa dengan makhluknya. Kami mencintai para sahabat Rasulullah dan tidak melampaui batas dalam mencintai seorang pun daripada mereka dan tidak berlepas diri daripada mereka. Kami membenci siapa yang membenci mereka, yakni para sahabat. Dan kami membenci orang-orang yang menyebutkan para sahabat dengan hal yang tidak baik. Kami tidak menyebutkan mereka kecuali dengan kebaikan. Mencintai mereka, yakni para sahabat, adalah sebahagian daripada agama, iman dan ihsan. Sedangkan membenci mereka adalah kekafiran, kemunafikan dan melampaui batas. Kami mengakui kekhalifahan setelah kebangkitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalifah yang pertama ialah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, kerana dia diutamakan dan didahulukan dibandingkan semua umat. Setelah itu Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu, kemudian Uthman radhiyallahu anhu dan kemudian Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Dan mereka semua adalah khalifah dan para imam yang mendapat petunjuk dan imam-imam yang terbimbing. Dan sesungguhnya di kalangan para sahabat ada 10 orang yang namanya disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diberi khabar gembira dan dipersaksikan dengan syurga. Kami turut menjadi saksi atas mereka dengan meyakini bahawa pernyataan Rasulullah SAW tersebut adalah benar. Mereka ialah Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Az-Zubair, Sa'id ibn Abi Waqqas, Sa'id, Abdul Rahman bin Auf, Abu Ubaidah ibn Al-Jarrah, dan beliau adalah kepercayaan umat ini. Semoga Allah meridai mereka semua. Barang siapa yang berkata-kata yang baik berkenaan dengan para sahabat sallallahu alaihi wasallam dan isteri-isteri baginda yang suci dari segala noda serta anak keturunannya disucikan daripada kekotoran, maka ia telah terbebas daripada kemunafikan. Dan ulama salaf dari kalangan as-sabiqun dan orang yang sesudah mereka dari kalangan tabi'in yang mereka selalu menjunjung tinggi kebaikan dan sentiasa menyebarkan sunnah Nabi, baik yang ahli fiqh atau ahli fiqh, mereka tidak disebut-sebut kecuali dengan kebaikan. Barang siapa yang menyebut mereka dengan keburukan, maka ia tidak mengikuti jalan orang yang beriman. Dan kami tidak mengutamakan seseorang pun daripada wali Allah di atas para Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kami katakan, seorang Nabi lebih utama daripada semua wali. Dan kami mengimani karamah-karamah yang terjadi bagi para wali yang diriwayatkan secara sahih daripada orang-orang yang dipercayai. Dan kami mengimani adanya tanda-tanda kiamat seperti munculnya Dajjal, turunnya Nabi Isa ibn Maryam daripada langit. Dan kami beriman akan terbitnya matahari daripada barat, keluarnya Dabbatul Ard, yakni binatang yang melata, dari tempat persembunyiannya. Dan kami tidak mempercayai para dukun atau peramal. Juga sesiapa yang mengajak kepada sesuatu yang bertentangan dengan Alkitab, As-Sunnah dan ijma' kaum muslimin. Kami meyakini bahawa Al-Jam'ah itu satu kebenaran dan perpecahan itu satu penyimpangan dan azab. Dan agama Allah di atas bumi maupun di langit adalah satu, iaitu agama Islam. Allah berfirman, sesungguhnya agama di sisi Allah hanyalah Islam. Dan firman-Nya, dan aku telah redai Islam sebagai agama kamu. Dan Islam berada di tengah-tengah antara sikap berlebih-lebihan dan sikap meremeh-remehkan. Di antara menyamakan sifat-sifat Allah dengan makhluknya dan menolak sifat-sifat Allah. Di antara pemahaman Jabariyah dan Qadariyah. Dan di antara masa selamat daripada ancaman Allah dengan putus asa daripada rahmat-Nya. Inilah agama kami dan keyakinan kami, baik yang zahir maupun yang batin. Dan kami berlepas diri kepada Allah dari semua yang mereka selisihi atas apa yang kami sebutkan dan terangkan di atas. Dan kami mohon kepada Allah agar meneguhkan iman kami dan menutup usia kami dengan iman dan melindungi kami daripada aneka ragam hawa nafsu, pendapat-pendapat yang bercerai-berai
dan mazhab-mazhab yang celaka seperti Musyabbihah, Mu'tazilah, Jahmiyah, Jabariyah, Qadariyah dan selainnya, iaitu orang-orang yang menyelisih As-Sunnah dan Al-Jamaah serta bersekutu dengan kesesatan. Kami berlepas diri daripada mereka dan mereka pada pandang kami ialah orang yang sesat dan celaka. Hanya kepada Allah lah kami memohon perlindungan dan taufik.